Hola chicas, hoy les voy a enseñar cómo hacer una slime en 24 horas debajo de mi escritorio. Así que ahí tengo mi mochilita, aquí tengo mi pijama, y aquí tengo mi cobijita y aquí tengo como que otro tapete más acolchonadito. Así que voy a dormir segura. Lo primero que necesitamos un lapicero. Bueno, es que yo saco el latín, saco el tubito. Bueno, después les voy a enseñar porque por supuesto voy a estar grabando goma. Yo compro goma de esta marca, David, de marca David, y es blanca. No es blanca, es transparente. A veces uso blanca porque la vez pasada yo intenté con mi amigo Khaled y si me dieron goma transparente. Mirad, una cucharita para revolver y su conquito. Es que yo no uso pequeños, yo uso grandes. Bueno, voy a abrir esto. Miréis, a ver, mira. Aquí tengo esto, mira, lo saco y esto lo voy moviendo así. Bueno, ya, pero por mientras le voy a poner esto aquí porque como que todavía no vamos a empezar a hacer el slime porque tenemos que echar la cola. Cola tenemos que echar porque si no se nos va a poner el tinte. ¡Ay! Perdónenme, amiguitis. Se va a poner el tinte. Así que, bueno. Ay, espérenme, es que tengo que ir por la tijera. Ay, ¿dónde tengo las tijeras? Ahí están. Ahí están las tijerillas. Creo que me ven captamente. Sí, creo que me ven. Ya. Así que yo agarro la cola. Por supuesto, esta cola la hago así. Ah, ya. La tengo abierta, no se preocupéis, amiguitis. No necesito esto porque voy a echar todo. Ay, mirad. Bueno, aquí está el flash. Aquí tengo esto abiertita. No sé, pero me gusta este color transparente, por eso siempre me lo pido transparente. Así que voy a echarle la cola. Es que a veces para mí la cola se me hace echar muy difícil. Así que a veces le digo a mi tía, a algunas personas que me aprieten el bote de cola. Oh, está divertido. Aquí como que el tamaño de un vasito mini chiquitito. Bueno, un vasito mediano y medio chiquito. No puedo, estoy haciendo No puedo. Entonces creo que ya eché toda la cola, así que lo voy a poner acá. Ahora voy a agarrar y voy a echar. Espérense. Bueno, aquí tengo el tinte de boli. Espérense, ahí está. Tengo que... No sé, pero yo siento el sentido que solo una gotita. Voy a poner la tapa y voy a estar aquí como que revolviendo. Es que yo lo quiero como que un color, sí, que sea verde, pero un verde que tenga brillo y se traspase. Mira, ya se me está quedando, pero no tiene suficiente tinte, creo. No, sí, he echado todo el tinte, pero no se ve en la cuchara verde, pero no es verde, está transparente. Así que voy a agarrarle el tinte. Ay, le eché una manchota. Así, ya está. Una manchota le eché. Así que, no, es que yo lo pongo aquí porque a veces lo pongo mal. Es que a veces lo pongo mal y se les pasa el tinte. Wow, está muy divertido. Ay, perdóname, Itis, pero me olvidé traer el activador. Así que
Vamos a mi sala a ver el activador. Vamos. Bueno, no están en mi sala, sino están aquí. En mi repostería. En mi estantería. ¿Dónde guardo? Aquí está. Yo uso suavizante de ropa para bebés. Mirad, esta marca yo uso. Si hay en su país, esta es la mejor marca. Mirad, esta de bebé, es la marca Bre. Lo que diga igualito, también puede ser rosado, pero el mío es como que en rojo. Mirad, así. Espérenme. Ahí está. Ya. Ya está. A ver, me voy a decir. Acompáñenme a mi sala. Mami, ¿me abres? Que Ya, con cuidado, ¿sí? Ponle la tapa encima. Bueno, vamos a ponerlo. Mirad, está aquí el activador. Pero sin duda la goma ya se ha secado, me parece. No, la goma todavía no se está secando. Así que lo voy a revolver muy bien. Y creo que me gustaría echarle más cola, pero no tengo más, así que le voy a echar el activador. Le voy a echar en la tacita. Son unas pequeñas gotitas. Ahí creo que con eso, ahí está. Con eso ya creo que es suficiente. Les lo voy a echar. Mete el activador en este chorrito. Ay, no. Dios. Voy a tener que usar una servilleta después para limpiarme. Wow. Sí, como que ya con ese es suficiente. Ya se ha vuelto slime. Wow, sí, ya está hecho. Wow, ya está como que ya está haciendo slime. Tengo que como que batir más para que... Wow, sí, amiguitos, creo que no lo captaron, pero sí, ya se hizo slime. Vamos aquí un momentito. Voy a lavarme las manos. Hola, amiguitos, ya estoy aquí con mi slime ya hecho. Perdónenme por la tardanza, pero es que tuve que estar un momento en el baño. Fue para lavarme las manos, pero me di cuenta que el slime no estaba bien hecho. Wow. Como que ya está medio viscoso. Espérense, ahí está. Voy a quitarme la chorra, espérense. Aquí yo estoy y mis manos están como que viscosas. A ver. Voilà. Está medio cool. Medio cool. Medio. No digo que esté cool. Wow, se ve como que transparente. Se ve recontra rico. O sea, se siente rico. Yo no lo estiro mucho porque no me gusta. Porque no me gusta estirarlo mucho porque a veces se me pegan en el pelo. O sea, gotitas se me pegan en el pelo. Voy a amasarlo. Wow, se siente relajante. Los que los haces con este tipo de jabón de bebés, yo siempre me voy a tener que echar el mismo jabón con que lo he hecho. Yo no uso
líquido para lentillas, pero en mi país le decimos bórax. Nunca le he hecho. ¿Por qué no le he hecho? Porque no me gusta. Y tampoco porque no tengo dinero para comprar bórax. O sea, yo con 5 o 6 soles ya me compro mi sachet de goma, de esa, mi sachetcito ya de Ariel. No sé, de Ariel. Sí, yo uso Ariel para hacer algunos slimes, sobrecitos de Ariel. Y con ese mi solcito ya. Eso me ahorro. En vez de estar comprando bórax, porque mi bórax aquí en mi país está recontra caro. Hay un lugar donde no es caro, pero a veces yo hago el año en las noches, en las madrugadas, y como que no, ya no tengo más espacio, y así que yo a veces dejo que mis slimes, a veces se malogran mis slimes. Y hago otro slime con el slime, lo guardo en el tupper de uno. O sea, así es. Porque no les tiro mucho porque también puede caer y caer en la cama. Wow, está recontra bonito mi slime. ¿Les gusta, amiguitis? Está rico, ¿no? Suave, como la bris. Bueno, aquí está recontra divertido. Aquí les dejo por aquí arribita. Ay, perdónenme por no me viscosa. Las informaciones del esto donde hago nunca he hecho un video de slime, ese es mi primero. Así que aquí les dejo arribita por acá. Les dejo una información donde hay mis videos pueden ver mis videos cualquiera. Yo no les puedo decir y es sorpresa. Quiero que todos sus regalitos míos sean sorpresa. Si no les puedo contar. No les puedo contar. No sé. Es para todos. Si ustedes tienen amigos y están con ustedes y se han peleado, díganle: oye, mira, ¿quieres ver mi video? Mírenlo los juntos y perdónense por lo que han hecho mal ustedes dos. Que al final uno le ha echado la culpa al otro y otro le ha echado la culpa al otro. O sea, se echa culpa entre sí. Así que bueno, no puedo cortar. No. La pane caliente, el marido quinente, tiene no juego. Bueno, me encanta estar con ustedes, me siento mejor. Wow, espero que les guste mi videito. No voy a poder, ay, no sé, me encanta este slime. Y también porque no se me sale de las manos. Bueno, no me gusta mucho. Parece cuando se me pega así a las manos. Cuando abro, se me parece como ojos de sapo. Esos sapitos, los sapos cuando estiran como salen en las películas, eso. O algunos salen en, ¿dónde les puedo decir? En La princesa y el sapo. Igualito como se estira el príncipe sapo y Tiana. Creo que en la película el príncipe le cuenta una serenata a Tiana y se confunden por la princesa, porque no era una princesa y en realidad era una camarera. O sea, que le sirve a las personas lo que desean en los hoteles. O sea, que las personas piden, ellas les dan facilito. Y también hay en los restaurantes.
O sea, es la que lleva, o sea, un cocinero lleva una cocinera, o la chica le pide que lleve esto a una habitación o a una mesa de las tiendas, o sea, de los comederos. Díganme en los comentarios si por aquí está manchado porque yo no puedo ver. Así que, bueno, voy a finalizar este video. Uy, espérense que me lo quiero quitar de las manos porque si no voy a malograr el celular. A ver. Bueno, adiós, amiguitis, voy a ponerlos para acá. Bye, bye.